Kuv thaij nej na. Thaij tsis kawg. Ua cas nqaij tas thiab na, yog tsis nco qab thaij thaum es lawv tsuav tsuav nqaij ne. Thaij kiag qhov no mas. Peb tuaj kis khauj pa na, tseem tshuav ib hnab nqaij os no. Peb tias yuav txhiab thiab tab mas peb tuaj lim dhau, kov tsis yeej ces peb hau xwb. Puas qab? Qab tshaj plaws. Tshais rau hauv me thauj, muab rub kiag los ntawm koj xub ntiag. Xab ib li lawm. Tab tom lom zem xwb. Twb tias nrog yus cov niam tsev mas hau kom qaug no na, muaj cov saib yus ne. Nej ces dag, nrog pab twg los yeej hau qaug ib yam. Muab tshais rau lub nab ntsis peb sua rau no thiaj li yooj yim. Qab tshaj. Muab ib sab dib ntawd kuv na. Qaug ntiag. Peb mas nyias hu nyias os. Koj mas hu niam tais, nws plooj wb os. Wb haus, ntsia. Tau npau mas muab nqaij rau los tais tsum. Ub, es nej ntshai tsam ib tsis tau tsawg tiag. Ua los ntshav. Yog tus khwv tshaj na. Ib chim lub twg qaug ces twg mus tau, cov tsis qaug mus tau. Tej hau tias nej qaug nej tau pw peb mus tau. Nej nyiam tus hluas nraug mab thiab kuv mam ntiav.